Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пурне те ӑшӑ салам. Ырӑ каҫ пултӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир пӑхатӑр иккӗмӗш кӑларӑма. Таня каласшӑн, пӗрремӗш кӑларӑм тухнӑ хыҫҫӑн эсир питӗ пире ҫавӑн пек хапӑл туса йышӑннӑ. Пирӗн ҫинчен ҫак кӑларӑм пирки нумай калаҫаҫҫӗ. Уйрӑмах ку енӗпе Татьяна ытларах итлен Татьяна пӗр-ик сӑмах калать пуль тетӗп. А, эп санран ытларах интернетра пулап, эп ҫавна ӑнлантӑм. Мӗншӗн тесессӗн ку программӑна ытларах интернетра сӳтсе яваҫҫӗ. Унта Шупашкарта, Чӑваш Республикинче пурӑнакан чӑвашсем кӑна мар, Мускавсем те, ытти хуларан, хулара пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Мана пӗр япала ҫав тери савӑнтарчӗ. Пурте ырӑ сунаҫҫӗ. Пурте хавас ҫак программа эфира тухнӑшӑн. Апла пулсан вӑл кӗтнӗ программах пулса тухрӗ пулмалла. Тӑванӑмӑрсем, тав тумалла паллах сайтсене, мӗншӗн тесен чӑваш наци телевидени сайтне, ҫав вӑхӑтрах Цыпленковӑн Сувар сайтне, унсӑр пуҫне чӑваш халӑх сайтне, ҫавӑн тӑрӑх ӗнтӗ ҫав сайтсенчен те ҫак шӑпах ҫак кӑларӑм пирки питӗ нумай калаҫаҫҫӗ, хӑйсен сӗнӳсене, шухӑшсене калаҫҫӗ. Халь эп шӑпах ҫав сайта кура монитор ҫинче кайса пӑхам-ха, миҫе ҫын унта пулнӑ паянхи кун. Унта калаҫакансем, халь, халӗ каллех пӗрремӗш вырӑнта тӑрать ҫак тема. Калаҫакансем 45 ҫын кунта шавлаҫҫӗ. Кубрат, Тимӗр, Сайман тата ытти нумай чипер ятлӑ ник тесе калаҫнӑ интернетра ҫавӑн пек ятлӑ ҫамрӑксем пире ырӑ сунаҫҫӗ. Хӑйсен шухӑшӗсене пӗлтерекен ҫамрӑксене кӑмӑлӗ пулсассӑн пирӗн программӑна хутшӑнма ыйтасшӑн. Эпир программа вӗҫӗнче хамӑрӑн адреса ҫырса хӑварӑпӑр. Эп хамӑн электронлӑ адреса та парӑп, тархасшӑн ҫырӑр. Килӗр пирӗн пата, эпир кӗтетпӗр. Хӑш-пӗр ыйтӑва хуравласа хӑварас килет. Иртнӗ программӑра эсир университет ҫамрӑкӗсене, Чӑваш патшалӑх университетӗн журналистика факультетӗнче вӗренекен ҫамрӑксене пӗри каланччӗ статистсем тесе. Эп ӑнланап, ҫамрӑксем хальлӗхе вӗсем вӑтанчӑк пулма пултараҫҫӗ. Вӗсен шухӑшӗ тен ҫаврӑнсах каяймасть тейӗпӗр. Ҫавӑнпа тен вӗсем шӑп ларчӗҫ ун чухне. Паян эпир кунта чӗннӗ каллех Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен ҫамрӑксене, анчах чӑваш филологипе культура факультетӗнчен кӗсем паян тата хастартарах пуласса шанап эпӗ. Ҫавӑн пек пулмалла, мӗншӗн тесен хальлӗхе вӗсем пурте вӗсем ҫакӑн пек кӑларӑма Татьяна пӗрремӗш хутчен хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн программа шӑпах вӗсем валли тейӗпӗр. Ӑслӑ ҫынсем, экспертсем пирӗн ҫамрӑксене вӗрентсе хӑвармалла. Эпир ҫав пӗлтерӗшпе, ҫав тӗллевпе уҫнӑ ҫак программӑна. Питӗ тӗрӗс. Апла пулсан ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Татьяна, вара хамӑрӑн паянхи кӑларӑма мӗн темине палӑртма вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та ҫав вӑхӑтра экспертсене палӑртма вӑхӑт ҫитрӗ. Теми ӗнтӗ пирӗн вӑл иртнӗ программӑранах тухрӗ, тӳррипе илсессӗн. Пурте, пурне те чӗлхе, йӑла-йӗрке кӑсӑклантарать. Атьӑр-ха апла пулсассӑн паянхи темӑна ҫапла паллӑ тӑвӑпӑр. Чӗлхе тата йӑла-йӗрке халӑх пурнӑҫӗнче вӗсем мӗнле вырӑн йышӑнаҫҫӗ? Питӗ килӗшмелле, ҫавӑнпа та халӗ эпир тархасшӑн тытӑна пӗр хамӑрӑн экспертсемпе паллаштарма. Ку енчен, сулахай енчен тархасшӑн Эп кансӗрле мар. Светлана Григорьевна Лаврентьева, республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн пай пуҫлӑхӗ. Галина Васильевна Абрамова, Шупашкарти 59-мӗш шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекен, ҫав вӑхӑтрах Шупашкарти ачасем валли учебниксем хатӗрлекен питӗ пултаруллӑ, маттур хӗр. Пирӗн экспертсен йышӗнче ӑсчах Николай Иванович Егоров тӗнчери тӗрӗк академисен академикӗ. Ун ҫумӗнче тепӗр пултаруллӑ ҫын, пӗтӗм халӑх пӗлекен ҫын, Зинаида Алексеевна Козлова, уяв ушкӑн ертӳҫи, профессор. Ну, мӗн, Татьяна, Чӑн малтан мӗнрен пуҫлатпӑр? Ман кунта ҫакӑн пек ҫыру пул пур. Каллех мана ку тӗлӗшпе интернет пулӑшрӗ. Тархасшӑн итлӗр тӑрӑшса. Татьяна вуламаннинчен телекуравҫӑсене каласшӑн. Халӗ креслосем ҫине, дивансем ҫине лайӑх вырнаҫса ларӑр. Тӗлӗнмелле интереслӗ ҫыру. Татьяна вӗсемпе паллаштарать, и ҫавӑн хыҫҫӑн калаҫманна пур. Аптраман тавраш. Мускавран. Чӑваш чӗлхи вилнӗ тесе палӑк лартар. Эп чӑваш чӗлхишӗн тесе кӑкӑра ҫапса кӑшкӑракан кармаҫӑварсемшӗн пухӑнма тепӗр вырӑн пултӑр. ЮНЕСКО пӗрлешӳ чӑваш чӗлхине вилекен чӗлхесен шутне кӗртни ҫулталӑк ҫитрӗ пулин те тӑван чӗлхемӗре упрас тесе нимӗн йышӑннине те туймарӑмӑр. Хӑть ялта, хӑть хулара. Ӑҫтан туяс-ха? Трибуна ҫинчен сурчӑк сирпӗтсе чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан кавычкӑра ҫынсем халӑх умӗнчен пӑрӑнсанах вырӑс чӗлхипе кӑна усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн чӑвашсен тӗлӗнмелле енӗ виҫӗ чӑваш пухӑнсан вырӑсла пуплешни. Те пӗр-пӗрне ӑнланмасран хӑраҫҫӗ, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан журналистсем те вырӑсла ҫырма меллӗрех, шухӑша тарӑнрах уҫса пама, паянхи куна тивӗҫлӗрех ҫырма май пур тесе хӑйсен тавракурӑмӗ вӑйсӑррине, пӗчӗккине пытарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн кӑна пур пуху та, пур конференци те вырӑсла иртет. Калӑр-ха, ЮНЕСКО пӗтӗмлетӗвӗсем хыҫҫӑн миҫе лару, миҫе статья пичетлерӗҫ, мӗн чухлӗ шавларӗҫ, мӗн чухлӗ вӑрҫӑнчӗҫ, мӗн чухлӗ йышӑну турӗҫ. Ӗҫӗ вара курӑнмасть. Чӑнласах чӗлхене упраса хӑварас тесе мӗн турӑр? Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫырӑва кӑштах кӗскетсе Николай Иванович Егорова комментарилеме ыйтасшӑн. Малтанхи шухӑша. Кайран ҫитетпӗр ыттисем патне те ҫак ҫыруранах. Чӗлхе ыйтӑвӗ вӑл пӗр япала кӑна-ха. Чӗлхерен ытла кунта халӑх ыйтӑвӗ, культура ыйтӑвӗ пӗрремӗш вырӑнта тӑмалла пек туйӑнать ман шутпала. Юлашки перепиҫ кӑтартнӑ тӑрӑх, юлашки 20 ҫул хушшинче чӑваш халӑхӗн чӗрӗкӗ ҫур миллион чӑваш ҫухалнӑ. Чӑваш йышӗ чакса пыни те хӑрушӑ мар. Чи хӑрушши вӑл чӑвашӑн чунӗ типсе пыни. Вот ҫырура каланӑ пекех калаҫма кӑна мар, эпир пурӑнма та, шухӑшлама та, туйма та, чӑвашла туйма та пӗлми пултӑмӑр пулмалла. Пирӗн чунра чӑваш юлмарӗ. Чӑвашлӑх чи малтан чунран ҫухалса пырать вӑл. Калаҫма та пулать ӑна чӑвашла. Анчах та чунра ҫав чӑвашлӑх пулмарӗ пулсассӑн унта усси ҫуккӑ. Чӑваш чунне сыхласа хӑварас тесессӗн пирӗн чи малтанах патшалӑхӑн ӗҫлемелле ӗнтӗ. Ведь патшалӑха мӗн тума туса хунӑ? Патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ вӑл халӑха упраса хӑварасси. Халӑхӗ пулмарӗ тӗк патшалӑхӗ те пулмасть. Пирӗн патшалӑхӗ Чӑваш Республики ятлӑ пулсассӑн пирӗн чӑваш халӑхне сыхласа тӑрасси чи малтанхи тӗллев пулмалла. Малашне ӗҫлес пулсассӑн мӗнрен пуҫламалла чӑваша упраса хӑварас тесессӗн халь чи малтанах ман шутӑмпала пирӗн правительствӑн нумай вӑхӑтлӑх стратегилле наци политики туса хумалла. Кӑна тӑвас пулсассӑн чи малтанах ӑсчахсене наукӑна явӑҫтармалла. Патшалӑх наци политики туса хунипе пӗрле тата пирӗн кашни халӑхпа ӗҫлекен министерствӑн хӑйӗн стратегипе тактики пулмалла. Малашне калӑпӑр пирӗн культура учрежденийӗсем мӗн ӗҫлемелле, культура министерстви хӑйӗн планӗсенче ҫавна чӑвашлӑха упраса хӑварас тесен мӗн тумаллине палӑртса ҫав тӗллевпе ӗҫлемелле. Вӗрентӳ министерстви. Унтан тата пирӗн пичет, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен министерстви. Ну, кирек хӑш енне илсессӗн те малтан наука тумалла, чӑваш наукине аталантарма тытӑнмалла. Мӗншӗн пирӗн нимӗн те пула пӗлмест, мӗншӗн тесен эпир нимӗн те пӗлместпӗр. Калаҫакансем калаҫатпӑр хамӑра, пӗлетпӗр пек хуратпӑр эпир те. Лайӑхрах ҫавӑнса пӑхсассӑн ним те пӗлменни курӑнса пырать. Ҫав пӗлмесӗр ӗҫе пуҫланӑран ӗҫ ӑнӑҫса пымасть. Пӗлес пулсассӑн вӗреннӗ ҫынсем кирлӗ. Вӗсене хатӗрлес пулать, вӗсене пӑхас пулать, ӳстерес пулать. Чӑваш наукин аталанса пымалла. Пирӗн халь вӗт чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесессӗн чӗлхепе ӗҫлекен ҫын пирӗн институтра, гуманитари институтӗнче. 5 единица пур штат единици. Культурӑпа ӗҫлекенни пачах ҫуккӑ. Историксем виҫӗ-тӑватӑ ҫын пур. 2 миллионлӑ е халь ӗнтӗ миллион ҫурӑллӑ халӑха 5 ҫын, 6 ҫын, 10 ҫын, 50 ҫын наука енчен тытса тӑма пултараймасть. Николай Иванович, укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ-и кунта? Кунта чи малтанах политика ыйтӑвӗ. Политики пулсассӑн, патшалӑх ертӳҫисен кӑмӑлӗ пулсассӑн укҫа-тенки те тупӑнать, ҫыннисене те хатӗрлеме тытӑнатпӑр. Чунӗ кирлӗ. Вот ҫав ӗҫне пикенсе ӗҫлеме тытӑнни кирлӗ. Пирӗн министерствӑсем пур, анчах ӗҫӗ ҫуккӑ. Вӗсем ӗҫлем пекки туса лараҫҫӗ те отчет ҫырса хут ярса тӑраҫҫӗ Мускава. Ӗҫӗ вара ҫуккӑ. Акка нумай пулмасть кӑна унта хыпарта ну, ҫӗнӗ министрӑн ман вӗрентекен пулнӑ эп ҫавӑнпа кӑшт хӑюллӑрах калаҫма пултарап ун ҫинчен. Интервью тухрӗ. Вӑл мӗн ҫинчен калаҫ ӗнтӗ? Ну, ялта клубсем япӑхса карӗҫ, клубсене юсамалла, ҫӗнӗрен клубсем тумалла тата ытти ҫавӑн пек пулать. Вӑл ыйту вӑл кирлӗ ыйту, анчах та министерствӑн тӗп тӗллевӗ вӑл культурӑн хакӗ, чунӗ, сӑн-сӑпачӗ мӗнле пулмалла паян, мӗн шайра пулмалла вӑл. Халӑхӑн ӗмӗртен пуҫтарӑннӑ ҫав культурине пӗтӗмпе ӑша хывса ӑна чун витӗр, пуҫ витӗр, ӑс-тӑн витӗр кӑларса паянхи пурнӑҫ шайне ҫитермелле. Унсӑрӑн ӗлӗкхи чӑваш культурине пӑхса тӑнипеле, каялла пӑхса тӑнипе эпир малалла каймастпӑр, халӑх ӑна йышӑнмасть пирӗн, ҫамрӑксем йышӑнмаҫҫӗ ӑна. Николай вот ку питӗ пысӑк ыйту. Николай Иванович, а эсир каланӑ ҫумне ыттисем те хушӗҫ-ха. Татьяна, ман шутпа, тен, ҫырӑва малалла вулатпӑр? Вулатпӑр. Уйӑх каялла йӑмӑк шкултан ҫиллес кӑмӑлпа таврӑнчӗ. Паян вуннӑмӗш класра вӗренекен ачасем чӑваш литература урокӗнче учителе чӑваш литератури кирлӗ мар, ку вӑл ытлашши предмет тесе макӑртма пултарнӑ иккен. Ҫак ачасемех тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухнӑ чух экзамен тытма хатӗрленнӗ чух пӗри те кун пек каламан иккен, пурте ҫӑвар карса вӗрентекене тимлӗн итленӗ. Халӗ вара Йӑмӑк та пӗлтӗр чӑваш чӗлхи уйрӑмне вӗренме каясшӑн тӑрӑшаканскер, кӑҫал урӑхларах шухӑшлама пуҫларӗ. Чӑваш чӗлхипе те, литературипе те пӗтӗмӗшле патшалӑх экзаменӗ тытма май ҫук-ҫке. Вӑл хӑй килӗштернӗ юратнӑ предметсемпе экзамен тытма пултараймасть. Ирӗксӗрех урӑх предмет суйласа илме тивет. Урӑх предмета мала хурса пӗтӗм вӑя ҫакӑнта яма тивет. Пирӗн мӗн чухлӗ вуз, мӗн чухлӗ профессорсемпе наука кандидачӗсем Мӗне шанатӑр? Мӗншӗн ЕГЭ материалӗсене хатӗрлеместӗр? Мӗншӗн тӑван чӗлхерен ҫамрӑксене пистеретӗр? Вырӑссемпе тан утма пултараймастӑр-и? Е сирӗн пуҫлӑхсемпе ӑслӑлӑх ҫыннисен тӑван чӗлхене упрама вӑй-хӑват, ӑс-тӑн ҫитеймест? Мӗнле сӑлтава пула пирӗн ачасем тӑван чӗлхене мансах вырӑс чӗлхипе экзамен тытма хатӗрленеҫҫӗ? Ку пӗтӗмӗшле чӑваш интеллигенцийӗн айӑпӗ. Хӑть хулари, хӑть ялти интеллигенцин ачи-пӑчи вырӑс чӗлхине мала хурать. Кунта Малалла кайӑпӑр, кайран тата Галина Васильевна тархасшӑн. Каҫарӑр, апла пулсассӑн пирӗн кунта вӗрентекенсем пуҫтарнӑ, ҫавӑнпа тепӗр абзац вуласа парапах. Чӑваш чӗлхи учебникӗсем пирки каламастӑп та. Ку учебниксене уйрӑмах улттӑмӗш-тӑххӑрмӗш классенче вӗренмеллисене тӑван чӗлхене юратман ҫын ҫырнӑ пулӗ. Мӗн чухлӗ теори, хӑнӑхтарусен калӑпӑшӗ тата. Пӗлӗр, йӑмӑка ӑнланманнине кӑтартас тесе учебника уҫрӑм та хам нимӗн те ӑнланмарӑм. Юлашкинчен мачча ҫинчен хамӑр вӗреннӗ кӗнекесене антарма тиврӗ. Кӗскен те ӑнланмалла та ҫырма пулать иккен. Чӗлхен хӑш-пӗр уйрӑмлӑхне аслӑ шкулсенче вӗрентӗр. Ачан, ман шутпа, тӗрӗс те илемлӗ калаҫма, ҫырма вӗренмелле. Ат кунта шӑпах телекуравҫӑсем эсир итлерӗр ӗнтӗ куҫӑру Мускавран. Вот пирӗн шӑпах учебниксем хатӗрлекен ҫын пур, Галина Васильевна Абрамова. Килӗшет-и унпа вӑл ҫак ҫыру авторӗпе, килӗшмест-и? Ман шутпа, вӗсене хатӗрлеме пуҫланӑ икӗ материалсене вӗсене вӗренӳ институчӗ хатӗрлесе пырать. Ҫавӑнпа та малашне те вӗренекенсем ЕГЭ тытма пултараҫҫӗ чӑваш чӗлхипе. Надежда Григорьевна, эпӗ тӗрӗс калатӑп-и? Кунта пирӗн учебниксем ҫыракан, литературӑпа учебниксем ҫыракан Надежда Григорьевна Иванова пур тата. Тӳрӗпе ҫав тери савӑнас килет. Галина та, Надежда та манпа пӗр курсра вӗреннӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ӑру ҫамрӑкӗсем хальлӗхе хӑватлӑ тӑраҫҫӗ-ха, ҫавӑнпа савӑнап эп вӗсемшӗн. Надежда Григорьевна, апла пулсан сире сӑмах. Ҫак вӑхӑтра хӑвӑр умпа килнӗ юлташӑрсем те паллашсан питӗ лайӑхчӗ. Тӗрӗсех Мускав хулинче пурӑнакан чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан, чӑвашлӑхшӑн кулянакан ҫыннӑн ҫырӑвӗ ҫине ҫакӑн пек хуравлама пултаратӑп. 2011-мӗш, 2012-мӗш вӗренӳ ҫулӗнче Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви вӗрентӳ институтне ҫакӑн пек ӗҫ хушрӗ. Математика, вырӑс чӗлхи тата хими, биологипе анчах мар ЭГЭ тытатпӑр. Эпир чӑваш чӗлхипе литературипе те ЭГЭ материалӗсем хатӗрлесе пӗлтӗр пирӗн 97 ҫын ҫырӑнчӗ ҫав ЭГЭ чӑваш чӗлхипе литературипе экзамен пама, анчах та вӗсенчен 40 ҫын анчах ҫав экзамене пачӗҫ. Ҫак ЭГЭ материалӗсенче пирӗн ҫӗнӗлӗх пур, кун пекки Раҫҫейре никам та тумасть. Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ министерстви хушнипе эпир ҫакӑ ЭГЭ материалӗнче ҫурмалла тӑватпӑр чӑваш чӗлхи. Апла пулсан ыйтӑвӗсем ҫурмалла, литература, чӑваш литератури ыйтӑвӗсем ҫурмалла тӑватпӑр. А вариантра та, Б вариантра та чӑваш чӗлхи те литература та пур, А, С вариантра паллах ӗнтӗ унта ӑслав сочинени ҫыраҫҫӗ. ЕГЭ ҫинчен калаҫрӑмӑр. ЕГЭ пӗтӗмӗшле пур. Учебниксем пирки эп мӗншӗн каласшӑн? Учебниксем пирки Иван Андреевич Андреевӑн альтернативный учебниксем тетпӗр ӗнтӗ. Вырӑс шкулӗнче, хула шкулӗсенче вӗрентекен чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем пӗлеҫҫӗ. Аякра пурӑнаканнисем чӑнах та кун пирки пӗлеймеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш малтанхи вунӑ ҫуллӑхри учебниксене Иван Андреевич Андреев ҫырнӑ. Халь 21-мӗш ӗмӗрхи учебниксене вара Галина Васильевна Абрамова ҫырнӑ. Вӑл альтернативлӑ. Апла пулсан пӗр шкулта пӗр класра вӗренекен ачасем икӗ тӗрлӗ кӗнекепе вӗренме пултараҫҫӗ. Чӑвашла лайӑх калаҫаканнисем Иван Андреевич кӗнекипеле, пӗлейменнисем Абрамова кӗнекипе, Галина Васильевна Абрамова. Е пӗтӗмӗшле ӑна ашшӗ-амӑшӗпе ачисем тата учительсем суйласа илеҫҫӗ. Халӗ вӑл автора пама пултарать. Калаҫӑва Галина Васильевна сире малалла тӑсма ыйтасшӑн. Ну, учебниксем пирки калас пулсассӑн мӗн каламалла ӗнтӗ. Хальхи учебниксене вӗсене хурлама ҫук. Автор мӗнле учебниксем ҫинчен ҫырнине эп ӑнланса пӗтереймерӗм. Вӑл ялти ачасем валли хатӗрленӗ е хула шкулӗнчи вӗренмелли вӗсем уйрӑм икӗ программӑпа тухакан учебниксем. Уйрӑмах улттӑмӗш, тӑххӑрмӗш классенче вӗрентмеллисем пирки. Вӗсене ял валли ҫырни, хула валли ҫырни. Ялта пулас ӗнтӗ. Вот ялтисем ҫинчен эпӗ ӗнтӗ кун пек нимӗн те калама пултараймастӑп. Мачча ҫинчен илсе аннӑ пултарсан. Мӗншӗн тесен эпӗ хула ачисем валли ҫыратӑп. Эпӗ хам учебниксем ҫинчен калама пултаратӑп. Тархасшӑн, Николай Иванович темиҫе сӑмах хушасшӑн пулмалла. Кунта учебникӗсем пирки мар, кунта программа пирки калаҫу пулмалла. Кунта тӗрӗссипе каласан пирӗн вӗрентӳ ӗҫне тӗпрен улӑштарасси пирки калаҫу пулмалла. Пирӗн шкул программинче чӗлхе урокӗсенче ытларах грамматика вӗрентетпӗр эпир. Анчах та пурнӑҫра пире грамматика кирлӗ мар, вулама, калаҫма, ҫырма пӗлни кирлӗ. Илемлӗ калаҫма, илемлӗ ҫырма вӗренни кирлӗ. Ҫавӑнпа та шкул программинче чӗлхе урокӗсем вӗсем пачах урӑхла пулмалла. Учебникӗсем пирки калас пулсан, учебникӗсене ҫыратпӑр, программисене тӑватпӑр, учителӗсене хатӗрлетпӗр. Хӑй вӑхӑтӗнче эпир кашни ҫул университетра 120 таран кӑнтӑрлахи уйрӑма вӗренме илме тытӑннӑччӗ. Анчах та ӗҫе пӗр пуслӑх та ҫук. Яла каяҫҫӗ те, ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ те, унта пӗтӗм шкулӗ вырӑсла калаҫать шкул коллективӗ, чӑвашла, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен пӗр преподаватель кӑна калаҫма пултарать. Ыттисем вырӑсла пӗлӳ илнӗ пирки ыттисене чӑвашла калаҫма йывӑр. Ҫавӑнпа вӗсем пухусене те вырӑсла ирттереҫҫӗ, ачасемпе те вырӑсла калаҫаҫҫӗ, ҫырма та вырӑсла ҫыраҫҫӗ. Эсир республика тӑрӑх чупса ҫаврӑнӑр, кашни шкула кӗрсе тухӑр, пӗр шкулта та пулин чӑвашла ҫырнӑ пӗр сӑмах та пулин тупаятӑр. Кӗрсе тухӑр пуҫланать вӑл вырӑсла. Кӗрсе тухӑр. Эпӗ шӑпах ҫак кӑларӑма хатӗрленӗ вӑхӑтра шкула кӗтӗм. Эсир каларӑр халь калаҫу чӗлхине вӗрентмелле тесе. Ҫавӑн пек ыйтрӑм чӑваш чӗлхипе литературине вӗренекенсен. Ҫавӑн пек пулмалла тесе. Ун пек мар терӗҫ. Грамматикӑна вӗрентмесӗр чӑвашла калаҫма, тӗрӗс калаҫма вӗрентейместпӗр терӗҫ Николай Иванович. Ӑна сире кам каларӗ, пӗлет-и? Ӑна учитель каларӗ. А учительне хӑйне мӗнле вӗрентнӗ? Ӑна грамматика вӗрентнӗ, ӑна запятой лартма вӗрентнӗ, ӑна падеж вӗрентнӗ, ӑна склонение, спряжение вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа вӑл урӑхла шухӑшлама та пултараймасть. Унсӑр пуҫне мӗн вӗрентмелле те пӗлмест вӑл. Так, Николай Ивановичпа кам килӗшет? Эп килӗшместӗп, мӗншӗн тесессӗн. Эсир мӗн тӑвасшӑнӑр? Эпӗ грамматика материалӗсем пирӗн мӗншӗн пирӗн чӑваш чӗлхи урокӗсенче пур вӗсем? Акӑлчан чӗлхине вӗрентетпӗр вӗт-ха, француз чӗлхине вӗрентетпӗр. Акӑлчан чӗлхине вӗреннӗ чухне ӑна грамматика паратпӑр. Грамматика хыҫҫӑн тин кайран аудировани тетпӗр ӗнтӗ ӑна, калама вӗреннине малалла тӑсасси, кайран вуланине ӑнланма хӑнӑхасси, кайран вуласси, кайран куҫарасси. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑвашсем те чӑваш учеб чӑваш чӗлхипе программа тунӑ чухне, учебниксем тунӑ чухне те ҫав акӑлчан программинчи тӗслӗхсене тӗпе хурса тунӑ. Ҫавӑнпа та грамматики кирлӗ вӑл пирӗн. Грамматикисӗр чӑнах та май ҫук пирӗн вӗрентме йӗркеллӗ, илемлӗ, хитре. Айтӑр-ха пӗр шухӑш патне. Николай Иванович, каҫартӑр-ха методика, теори ҫапла вӗт. Айтӑр пӗр япала. Анчах та Сирӗн шкулта вӗренсе тухнӑ ачасем акӑлчанла калаҫаҫҫӗ вара? Кам та пулин калаҫма вӗренет-и шкулта акӑлчанла? 10 ҫул вӗренсе акӑлчанла калаҫма вӗреннӗ пӗр ача та курман-ха эп. Акӑлчанла та Эп хам чӑвашла калаҫма грамматика вӗренсе мар, эп Ашмарин словарьне вуласа, Григорий Тимофеевӑн Тӑхӑрьялне вуласа вӗреннӗ. Сӑмахӗ чӑваш чӗлхине вӗрентме мӗн чухлӗ сехет шутне панинче килет. Чӑнах та икӗ сехетлӗ программӑпа унта мӗнле калаҫма вӗрентмелле? Эрнере икӗ сехет. Хӑш-пӗр шкулсенче виҫҫӗ-ха, эрнере иккӗ. Галина Васильевна кунта хушса калап, шӑпах ҫав шкулта каларӗҫ. Эрнере пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш классенчи эрнере виҫӗ сехет чӑвашла вӗрентеҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Ҫав вӑхӑтрах Тутарстанра тутар чӗлхине эрнере пилӗк хутчен. Вӑл тата грамматика пирки калас пулсассӑн, чӗлхе грамматикӑна пӗлмесӗр чӗлхепе калаҫма ҫук. Мӗншӗн тесен пирӗн ачасене сӑмах формисемпе тӗрӗс усӑ курма вӗрентмелле. Енчен те вӗрентекен кӑтартса памасть пулсан, сӑмахран, аннен вӑл мӗне пӗлтерет? Унта ҫакӑн пек аффикс хушмалла, аннене кунта ҫакӑн пек аффикс хушма вӗрентмесессӗн эпир ачасене калаҫма вӗрентейместпӗр. Туркӑсем килсе каяҫҫӗ ҫакӑнта. Ҫур темиҫе уйӑхра вӗренсе каяҫҫӗ чӑвашла. Вӗсен вӗренеслӗхӗ пур, а вӑл ҫав стимул текеннине эсир мӗнле пама пултаратӑр ҫав вӗренес текенсене? Каҫарӑр тархасшӑн, Николай Иванович, эп пачах пӗр шухӑш каласшӑн. Тӑхтӑр. Ҫак программӑна паян киличчен чӑвашсен паллӑ драматургӗсенчен пӗри, хальхи вӑхӑтрисенчен, Арҫук Тарасов. Мана калать, каллех чӗлхе ҫинчен те, эп тема пирки ыйтрӗ те, каллех чӗлхе ҫинчен калаҫатӑр. Интеллигенци, эсир халӑха хӑвӑртан пистеретӗр тет. Эп калап, мӗнле вара ун пек? Пирӗн теми вӑл ахальтен ҫуралмарӗ паллах, иртнӗ программӑран терӗм-ҫке-ха. Унта ун хыҫҫӑн нумай калаҫрӗҫ кун пирки. А тепӗр тесен, мӗншӗн кашнин патне ҫак шухӑш пырса ҫитмест? Мӗн чухлӗ чӗлхе пӗлен, ҫавӑн чухлӗ эс пуянрах, тесе каланӑ тахҫанах Антон Павлович Чехов. Ҫапла вӗт? Чӑваш чӗлхине пӗлни, акӑлчан чӗлхине пӗлни, вырӑс чӗлхине пӗлни, ытти чӗлхене пӗлни, француз чӗлхине, вӑл пуянлӑх вӗт. Вот ҫав япалана ҫын патне мӗнле илсе ҫитерме пулать? Калӑр-ха тархасшӑн, учительсем. Татьяна, кунта пуянлӑх кӑна мар, чӗлхепе культура пӗтӗм халӑха тытса чӑмӑртарса никӗслесе тӑрать. Вот, эсӗ питӗ тӗрӗс каланӑ. Вот. Пӗр питӗ кирлӗ япала пур, астумастпӑр эпир ҫавӑн пирки. Вот халь учительсем вӗсем калаҫҫӗ пире те, грамматика кирлӗ, грамматика кирлӗ. Этемлӗх пин-пин ҫул грамматикӑсӑрах пурӑннӑ. Ман мӑнуксем вӗсем грамматикӑсӑрах тӗп-тӗрӗс калаҫма вӗреннӗ. Иккӗри ача чӗлхене йӑлт чӗлхе структурине ӑнланса илет. Эпир, академиксем, профессорсем ларатпӑр та чӑваш чӗлхин структурине мӗнле ҫырса кӑтартмаллине халь те пӗлместпӗр. Иккӗри ача ҫавна пуҫа ӑнланса хурать. Эпир ачана мӗн вӗрентесшӗн вара? Грамматика кирлӗ ӑна е ӑна урӑх япала кирлӗ. Ӑна чӗлхепе усӑ курма вӗрентмелле. Чӗлхе структурине пӗлни ӑна ним тума та кирлӗ мар. Шухӑш ҫавӑрттарса яма атьӑр-ха хитре чӑваш чӗлхине итлесе пӑхӑр, хитре чӑваш юррине. Уяв ансамбль пирӗн патра хӑнара. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Тавтапуҫ уяв! Тавтапуҫ! Уяв ансамбль пире миҫемӗш ҫул савӑнтарса пурӑнать. Ҫамрӑксем малашне те ҫавӑн пекех пултӑр тесе сӗнетӗр-ха тепре ҫапла пултӑр тесе калатпӑр. Ҫапла пултӑр! Тавтапуҫ. Ҫак ансамбле ҫуратса ӳстерекенӗ Зинаида Алексеевна Козлова пирӗн патра ларать. Вӑл ҫак юрӑсене пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарать. Хӑй каласа патӑр-ха тӑрхашнӑ ҫине кӗскен те пулин. Кӗскен те эпир 85-мӗш ҫултанпа пурӑнатпӑр Шупашкарта. Мӗн каласа хӑварас ӗнтӗ, чӑваш халӑх юррисемшӗн ҫак ансамбль пурӑнать. Эсир те ҫавӑн пекех итлесе, чунӑрсе савӑнтаратӑр пуль тетӗп. Чӑваш чӗлхи, чӑваш тумӗ, чӑваш юрри, ташши вӑл асамлӑ япала. Ӑна пӗтерсен вара питӗ ҫывӑх пулать пӗтерекен ҫынсене. Чӑвашлӑх юлтӑр тесен, чӑнах, эпир тӑрӑшатпӑр пурте. Анчах та хӑш-пӗр чухне ҫӳлти, пиртен те ҫӳлерех ӗҫлекен патша ҫыннисем пире пулӑшасшӑн мар. Патша ҫыннисем? Патша ҫыннисем те вӗсене... мар, ҫыннисем пулӑшасшӑн мар. Ай, анне калатчӗ, ҫыннисем нумай, этем сахал. Эп те вӗсем ҫинчен ҫавӑн пек каласшӑн. Этемлӗх ҫуккӑ вӗсен ҫумӗнче. Ҫӳремеҫҫӗ вӗсем, чӑвашлӑха ӑнланмаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пек калатчӗ пирӗн анне. Ҫынна портфель пар, вара пӗлен кам вӑл. 28 ҫул хушши чӑваш музыка культурине пӗр ӳстермесӗр каласан чӑн чӑваш музыка культурине уяв ансамбль тытса тӑрать. Зина, ҫын адрес ӑҫта-ха? Ӑҫта пурӑнатӑр эсир? Ҫын адресӗ. Ӑна ун пек шутласан эп яланах хама ҫавӑн пек йӑпататӑп. Эп Мускавра вӗреннӗ чухне, метро тунӑ чухне ансамбль «Березка» ҫинчен «Вечерняя Москва» хаҫатра вулап пӗрре. Миҫе ҫул вӑл ансамбль «Березка»? Ага, Надежда Надеждина ертсе пыратчӗ. Вӑл ҫырнӑ пирӗн халь те вырӑн ҫук пире валли тесе. Вӑл мӗне Игорь Моисеев ансамблӗ, ташлакан ансамблӗ, ҫав Чайковский залӗнче вӗсем тӑваттӑмӗш, улттӑмӗш этажсенче вӗсем валли репетици залӗсем пур. Унтан Пятницкий ячӗпе хисепленсе тӑракан халӑх хорӗ, унта вӗсем ҫав Чайковский мӗне ҫуртӗнче, залӗнче, концертный залӗнче ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ансамбль «Березка» дом культурӑсем урлӑ ҫӳретчӗ ун чухне. Ҫавна аса илсе мана питӗ ҫӑмӑл пурӑнма. Чӑваш культурине кӑтартас тетпӗр пулсассӑн пирӗн республикӑра чи малтан уяв ансамбле чӗнсе илеҫҫӗ. Пирӗн пуҫлӑхсем, пуҫлӑхсем. Анчах та 28 ҫул хушшинче уяв ансамбль валли пӗр пӗчӗк кӗтес те чупса парайман тӗп хулара. Мӗнле япала вара вӑл? Атьӑр халӗ ушкӑнпа тӑрса пӗтӗм халӑхпа республика ертӳҫисенчен ыйтар хӑть уяв ансамбле пурӑнмалӑх вырӑн тупса парӑр-ха. Пире оперӑпа балет театрӗнчен ытларах уяв ансамбль кирлӗ халӑха сыхласа хӑварас тесессӗн. Эп, Николай Иванович, сирӗнпе килӗшместӗп. Вӑл культура, искусство пур енчен те кирлӗ. Классика те пӗр, вӑл та питӗ вӑйлӑ кирлӗ. Вӑл классикӑпа халӑх юрри-ташши вӗсем икӗ сыпӑкран тытӑнса тӑракан вӑйлӑ жанр. Вӗсем пулмасан вара эпир оперӑна пӗлмесен. Эсӗ кӑштах урӑхларах ӑнлантӑр мана. Эп кунта фольклорпала, уяв фольклорӗпе профессиллӗ искусствӑна хирӗҫлесе каламастӑп. Анчах та профессиллӗ искусство вӑл халӑх искусствинчен тарса каймалла мар. Эп халӗ унта вот Сарпике кайса куртӑм та, унта пӗр чӑвашлӑх та курмарӑм эп. Унта таҫта мана Африкӑри тумбо-юмбосем аса килсе карӗҫ маларах. Е тата пирӗн Нарспире унта мар. Халӗ шӑпах унта шӑпах уяв пирки каласшӑн пулсан. йӑла-йӗрке ҫине куҫар-ха. Пирӗн манта... Эп каласа пӗтермен сӑмах пур ман. А вот малтан Светлана Григорьевна каласа... Эп уяв ҫинчен. Мӗне пӗрре нумай пулмасть мана Салаева Алла Леонидовна чӗнсе илчӗ. Радиопа итле пирхине пӗр шухӑш тӑватҫӗ темиҫе миллион уйӑрса панӑ Арбатри леш ӗлӗкхи авалхи пионер ҫуртне. Ӑна халь унта ҫав хулан музейӗ пулать терӗҫ. Вара Алла Леонидовна мана ҫавӑн чухне питӗ каласа савӑнтарчӗ. Зинаида Алексеевна, ҫавӑнта халь ремонт туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫакӑнта сие уяв ансамблӗ валли вырӑн тупса паратпӑр терӗ. Халь ҫавӑнпа питӗ вӑйлӑ. Эп вара эп каларӑм, эпӗ кӗтме хатӗр. Тупӑка кӗрсе выртиччен ҫавӑнта кӗрсе ларӑппӑр тесе. Ӑна кун пек миҫе хут шантарнӑ-ха? Тима, хушшинче 28 ҫул хушшинче миҫе хут шантарнӑ? Шанӑҫпа пурӑнсан этемлӗх пулать. Ҫав пек пултӑрах, ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тархасшӑн. Халӗ Светлана Григорьевна сӑмах парар-ха. Вӑл республикӑри халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлет пай пуҫлӑхӗнче. Тархасшӑн. Йӑла-йӗрке пирки. Мӗнлерех пирӗн йӑла-йӗрке? Пӗтертӗмӗр-и, аталанатпӑр-и? Вот эсир мӗнлерех ӗҫлетӗр? Тархасшӑн. Вӑл шӑпах уяв ансамблӗн пӗрремӗш составӗ те ҫавӑнта хӑй юрланӑскер. Эпир халь уяв ҫине куҫсан каллех уяв пирки калаҫман та Уявран тухрӑмӑр. Уявран тухрӑмӑр. Халӗ вӑл уявран тухни ниме те пӗлтермест, ҫапах та вӑл йӑла-йӗркере уяв хӑй вырӑнне, пысӑк вырӑнне йышӑнать. Ҫавӑнпа та, Светлана Григорьевна, сире сӑмах. Чӑвашлӑха тытса пыракан ушкӑнсем вӗсем пирӗн ялсенче пурӑнакан фольклор ушкӑнӗсем. Енчен те пирӗн ялти фольклор ушкӑнӗсем пӗтсе ларчӗҫ пулсассӑн, чӑнах та вара чӑвашлӑха упракан ҫынсем пулмаҫҫӗ. Тата мана мӗн савӑнтарать? 28 ҫул каялла ҫапла уяв халӑх фольклор ушкӑнӗ йӗркеленсе кайрӗ. Вӑт ҫак уява пӑхса пирӗн ялсенче тепӗр хут хӑпара пуҫларӗҫ фольклор ушкӑнӗсем. Малтан вӗсем пирӗн сӳнсе ларнӑ пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах пӗлетӗр. Социализм вӑхӑтӗнче фольклор ушкӑнӗсем кирлӗ пулман, нимле уявсем те кирлӗ пулман, ҫӑварнисене ирттермелле пулман, Мӑнкун унта вӑйӑ таврашсене ирттерме юраман, ҫавӑнпа та пирӗн фольклор ушкӑнӗсем вообще кирлӗ пулман вӗсем, кирлӗ марччӗ Вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн 80-мӗш ҫулсенче йӗркелене пуҫларӗҫ ҫӗнӗрен, вӑй илсе ячӗҫ ӗнтӗ Анчах та енчен те ҫак ушкӑнсене ялта пулӑшмасассӑн вӗсем те пирӗн пӗтсе лараҫҫӗ. Йӑли-йӗркесене чӑнахах та упракансем вӗсем фольклор ушкӑнӗсем пирӗн. Халь пирӗн ялсенче нумай ялсенче, сӑмахран калатӑп эпӗ, туйсене фольклор ушкӑнӗсене чӗнеҫҫӗ. Вӗсем мӗншӗн тесессӗн туй юррине те пӗлеҫҫӗ, хӗррине те вӗрентме пултараҫҫӗ, туй арӑм юррисене те пӗлеҫҫӗ. Вот вӗсене чӗнсе туйсем ирттереҫҫӗ. Анчах та пире мӗн хӑратать кӑштах? Халь ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра туйсене ирттерме пуҫларӗҫ кафесенче. Унта тӑматасем. Тӑматасем вара чӑнахах та пит хамӑрӑн туй йӑли-йӗркисене пӗлмеҫҫӗ те, ӑна ытлашши уямаҫҫӗ те, усӑ та курмаҫҫӗ. Ҫав хӑрушлӑх пин пур. Ӗлӗк чӑнах та ҫынсем килте ирттернӗ чухне йӑла-йӗркене питӗ лайӑх тытса пынӑ. Халь ҫав тӑматасем пирки ҫав йывӑрлӑх, хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та тӑматасене вӗрентес пулать хӑйсене те чӑваш йӑли-йӗркисене тытса пыма. Чӗрекерен чӗре тӑмата тени тӑманасем пекех ӗнтӗ вӗсем. Ҫапла тӑвать. Тӑманасем. Вот. Ҫавӑнпа та каласшӑн, пурпӗрех калаҫнӑ пек. Пирӗн фольклор ушкӑнӗсем чӑнахах та вырӑнти йӑла-йӗркесене сыхласа хӑваракан ушкӑнсем. Пирӗннисем пур. Тӳрех тепӗр ыйту. Вот эсир, эсир каларӑр, ҫав фольклор ушкӑнӗсене чӗнсе туйсем ирттерӗҫ. Сцена ҫинче ирттереҫҫӗ е килте? Сцена ҫине мар, килӗсенче чӗнеҫҫӗ, кафесене чӗнеҫҫӗ. Халь тата салтак ӑсатас чухне те салтак юррисене вӗрентеҫҫӗ пирӗн фольклор ушкӑнӗсенчен ҫӳрекен ҫынсем. Эп ун пирки пӗлетӗп. Эпир тӳрех сире. Ҫапах та хӑҫан та пулсан эпир каялла ҫерем ҫине илсе тухайӑпӑр эпир вӑйӑсене, ытти уявсене. Эпир ӑна сцена ҫинче кӑна курӑпӑр-и? Тӗрӗс калатӑр. Енчен ӗлӗкхи пекех сыхласа хӑварас пулсан эпир тӗрӗс тӑватпӑр-и? Тен, он калӑпӑр урӑхларах, тен, хальхи ҫамрӑка килӗшерех паракан ҫав уявсене урӑхлатса пӑртак. Чӑнахах та ӗнтӗ сыхласа хӑварас тесе эпир ушкӑнсене ӗнтӗ сцена ҫине те туртса кӑлартӑмӑр. Унӑн малашлӑхӗ тепӗр утӑм ӗнтӗ вӑл халӑха тавӑрас пулсассӑн. Чӑнахах та уҫланкӑсенче ирттермелле, вӑййа ирттерес пулсассӑн, сӑмахран, уҫланкӑра ирттермелле. Ӑна та ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ пирӗн нумай районсенче, уйрӑмах эпӗ калатӑп анатри чӑвашсем пирки, вӗсем Питравккана пирӗн ирттереҫҫӗ. Комсомольски районта ирттереҫҫӗ, Патӑрьел районӗнче ирттереҫҫӗ Питравккана, Елчӗк районӗнче ирттереҫҫӗ, Тӑршӑмӑрсенче ирттереҫҫӗ. Унта чӑнахах та ҫав шӑп Питравкка кунӗнче пысӑк вӑйӑсем иртеҫҫӗ пирӗн. Ӑна ҫав ҫӳлтен хушнипе ирттереҫҫӗ-и е хӑйсен чунӗ ыйтнипе? Ҫук, кунта хушни мар вара. Хушнипе пулсассӑн пирӗн вӑл йӗркелӗх пулмасть. Ӑшран чун. чунран килсе ҫакӑн евӗрлӗ вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Ну, пуҫлӑхсем, паллах, хутшӑнаҫҫӗ ҫак ӗҫе, вӗсем йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Татьяна, тепӗр ыйту парап та каҫар, эп ытларах калаҫчӑрӑм. Тепӗр ыйту. Эпӗ Николай Ильич Медведевпа калаҫрӑм ӗнер. Николай, вӑл пирӗн пӗлетӗр ӗнтӗ, Чӑваш Республикин кинодокументаци патшалӑх архивӗн директорӗ. Эп ыйтрӑм, пирӗн йӑла-йӗркесем ҫав ӳкерчӗксенче, ҫав пленкӑсенче сыхланса юлнӑ ӳкерни терӗм. Пӗлетӗр-и, мана мӗн тӗлӗнтерчӗ? Эп ӑна ку таранччен те пӗлмен. 1925-мӗш ҫулта чӑваш вӑййине ӳкернӗ фильм пур. Пур, эпир ӑна курнӑ. Вӑл Эсир курни лайӑх, эсир ӑна халӑха кӑтартатӑр-и? Ачасене, ҫамрӑксене. На, унта, унта вот ҫавна ыйтӑр, унтанпа ӳкернӗ тесе ыйтӑр-ха эсир манран. Вот, унтанпа ӳкернӗ, ӳкернӗ. Пӗр ҫулхи Пирӗн тӳрӗпе илсен пирӗн айӑп та Патӑрьел районӗнче ӳкертӗмӗр. Ун чухне ӳкернӗччӗ ятарласа. Тата Анчах та кино илемлӗ фильм ӳкермен. Илемлӗ фильм мар. Вӑл телевидени валли ӳкернӗскер. Паллах, ирттермелле. мар. Ахаль кӑна ялти культура ҫуртӗнче архив пур-и ӑҫта та пулин. Вот халь эпир чӗртсе тӑратасси пирки калаҫатпӑр. Пирӗн унта репертуар ҫуккӑ. Хамӑр ялти юрӑсене пӗлместпӗр, ӑна пӗлекен те юлман. Пирӗн ялта мӗнле тӑхӑнса ҫӳренӗ, мӗнле тумтир пулнӑ пирӗн, йӑли-йӗрки мӗнле пулнӑ, юррисем мӗнле пулнӑ, тексчӗсем, кӗввисем тата ытти те, мӗнле музыка инструменчӗ каланӑ. Эпир халь сӗрен лартма тытатпӑр та сӗрен, сӗрен, сӗрен тесе тӑраҫҫӗ ачисем. Ҫапла кӑшкӑрни е мӗнле кӑшкӑрнӑ? Ӑҫта ун сасси, ӑҫта ун тӗлли? Мӗн чухлӗ ыйту сиксе тухать чӗртсе тӑратас тетпӗр пулсассӑн, пӗлме те пӗлместпӗр. Пӗрин валли те документаци ҫуккӑ пирӗн. Эпир пурӑннӑ халь вот пирӗн культура учрежденийӗсем 100 ҫул ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ республика, 100 ҫул тултарать кӗҫех. Анчах 100 ҫул хушшинче пӗр культура учрежденийӗнче нимле архив та ҫук. Хураса вилсе каймалли япала вӑл. Архивӗ те ҫук, паянхи кун та сахал пухӑнса пырать ҫапла вӗт. Эпир халь калатпӑр кунта, вот Светлана калать, вӑл тӗрӗсех калать, вӑл хӑй культурӑпа ӗҫлет те, унта районӗпе таҫта кахӑлчкӑлатмалӑх, кураклатмалӑх пӗр коллектив, икӗ коллектив пур. Кашни районта. А пӗтӗмӗшле халӑхне илсессӗн нимӗн те ҫук. Ҫакӑнта питӗ интереслӗ ҫемье ларать. Надежда Григорьевна, эс илсе килнӗ хӑнасем. Тархасшӑн паллаштар вӗсемпе. Ҫак ҫамрӑк ҫемье чӑвашла пурӑнма тӑрӑшать. Ҫавӑ тӗлӗнтерет мана. Хаваспах хам ҫак хӑнана килнӗ ҫынсемпе паллаштарасшӑн. Чи пӗрремӗшӗнче вӑл Геннадий Анатольевич Егоров. Мӗншӗн тесен Шупашкар хулинче пурӑнакан усламҫӑ, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинчи халӑха спорт енӗпе пӗрлештерекен Элмен, пирӗн ял ячӗ, гвардеец ушкӑн членӗ, ҫавӑн пекех Сӑвар пӗрлешӳн хастар членӗ, вӑл Тӑхтаман ятпа ҫӳрет. Унӑн юратнӑ мӑшӑрӗ, килти модератор, ӗҫе туса пырма юратакан, упӑшкана пулӑшакан, юратнӑ упӑшкана пулӑшакан, ачи-пӗчисене йӗркелесе тӑракан унӑн мӑшӑрӗ Альбина Геннадьевна Егорова. Вӑл Нарспие. Нарспи тесе каламасть-ха вӑл хӑй. Шупашкарти виҫҫӗмӗш, Шупашкар хулинчи виҫҫӗмӗш вӑтам шкулта вӗренекен, ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Рома. Алина. Тӑхтамана пар-ха сӑмах. Тӗрӗссипе илтрӗн тесӗр, тӑхтаман терӗ. А эпӗ тӑхтамана ҫав тери хисеплет. Питӗ ӗҫчен ҫын пулнӑ вӑл. Ал ҫупар-ха тӑхтамана. Тавах сире, ҫын пек мана ҫыннашкал хисеплесе тӑхтаман тенӗшӗн. Мана он анне панӑ вӑл ята. Эп ӑна хам илмен, илнӗ тесе каласан тӗрӗс мар. Ачаранах анне каланӑ мана ҫавнашкал. Пуҫран шӑлатчӗ те, пӗтӗм шанчӑк сан ҫинче тетчӗ, тӑхтаман тетчӗ. Эп ӑна ҫак чуна питӗ илнӗ хам ҫине ҫав. Паянхи кун та машина ҫинче Нарспи поэма кӗнекине илсе ҫӳреп. Мӗншӗн мана ҫын пек каланине тӗпчесе эп ӑна тахҫанах тӗпченӗ, халь те тӗпчеп ӑна. Вӑл ҫын ячӗ пӗтӗмӗшпе каласан чи ҫын тӗллевӗ ятран килет пуль теп. Ӗҫе тытӑнсассӑн та вот хӑв камне пулнине вӗт-ха ятран килет. Камӑн тесе калаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшпе каласассӑн япӑх ҫынсем тӗнчере ҫуккӑ. Эпир хамӑр тепӗр чухне вӑрӑран вӑрласа кайсассӑн та эпир хамӑр виноват тесе шутлап эп. Мӗншӗн тесессӗн питӗрме манса капӑр. Вӑрӑ вӑл професси, эпир хамӑра хамӑр сыхламалла. Ҫавӑнпа та ӗҫ тунӑ чухне пӗтӗм... Эсир вӑрӑ професси терри? Вӑрӑ вӑл професси, вӑрӑ. А. Алӑка питӗрме манса кайсан, эпӗ сирӗнке машина илсессӗн сигнализаци лартатӑр. Ҫавӑнпа та хамӑра хамӑр кӗртме юрамасть вӑрра хамӑр тӗнчене. Хамӑр тӗнчене упрама пиртен хамӑртан хамӑр килет. Эп каласшӑн хамӑр ҫемье пирки. Тӑван чӗлхепе калаҫма пуҫлани пирӗн ҫемьере икӗ ҫул. Виҫҫӗмӗш ҫул. Мӗнле вӑл тӑван чӗлхепе калаҫма пуҫлани? Ачасемпе. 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 Ҫак нумай та мар. Малтан мӗн туса пурӑннӑ? Малтан ыттисем пекех хулара вырӑсла. Малтан хамӑр пӗлменнипе ҫавна чарса тӑнӑ, хамӑр ӑнланса ҫитейменнипе. Енчен те хамӑр ӑнланнӑ хыҫҫӑн эпир ял уявне тума пуҫласан, ялта Вӑрнар районӗнчи Авшак Элменӗнче ҫак хамӑр тӑван чӗлхепе, тӑван культурӑпа кӑсӑкланса карӑмӑр. Нумай паллӑ ҫынсемпе паллашрӑмӑр. Надежда Григорьевнӑпа туслашса карӑмӑр. Нумай-нумай пӗлӳ пачӗ пире. Тавтапуҫ. Вара эпир хамӑр ачасене хамӑр тӑван историпе паллаштартӑмӑр. Тӑван истори пирӗн питӗ пуяннине, чӗлхе пуяннине каласа патӑмӑр. Вара пирӗн пуҫланчӗ тӑван чӗлхепе калаҫасси, тӑван чӗлхене юратасси ҫакӑнтан. Татьяна тата эпир. килӗшетпӗр ку. Ман шутпа ал ҫупмалла. Татьяна, ҫапах та ҫапах та студентсем каланни те илес чӗлхе пирки те. Шӑпах вӗсем статистсем маррине кӑтартас тесе чӑннипех те хӑйсем калаҫҫӑр. Тархасшӑн. Тархасшӑн. Малтан Елена Петровна. Чӑваш патшалӑх университечӗ Чекушкина Елена Петровна, доцент. Кунта Тӑхтаман каланине ҫирӗплетсе ман мӗн калас килет. Хулара пурӑнакан ачасем хушшинче те чӑвашла калаҫакан ачасем пур иккен. Эпир ӑна кӑҫал мӗнле пӗлтӗмӗр. Пирӗн факультета чӑваш филологипе культура факультетӗнче ӗҫлетӗп эпӗ. Кӑҫал пуҫласа хулара хулари шкулта вӗренсе тухнӑ ачасем вӗренме килчӗҫ. Вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ халиччен пирӗн факультета ытларах тултараканӗсем ялти ачасем пулнӑ пулсассӑн, халь эпир мӗнле ҫавӑн пек лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкрӗмӗр, ялта ачасем сахал пулнине кура сахалрах-сахалрах килме пуҫларӗҫ пирӗн факультета, хулари шкулсемпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫавӑн пек пирӗн факультетра питӗ маттур ача Иванов Леша вӗренет. Кунтах юнашар ларать вӑл. Вӑл хӑй маттуррине кӑтартса патӑр-ха. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр кӑна мар вӑл ашшӗ-амӑшӗпе чӑвашла калаҫса ӳснипе калаҫма пултарать чӑвашла. Вот Леша хӑв кала-ха, вот мӗнле эс вӗреннӗ чӑваш? Хулари ачасем хушшинче пурӑнса чӑвашла калаҫма вӗреннӗ. Эпӗ малтанах каласшӑнччӗ, эпӗ пӗчӗккӗ пулнӑ чух ялан асанне патне хӑнана ҫӳреттӗмччӗ. Ялта вӑхӑт ирттерсе вара чӑваш культурине хам ҫине туртса илме кӑштах тӑрӑшнӑ мана асанне пулӑшнӑ, асатте пулӑшнӑ, аттепе анне пулӑшнӑ. И вара каласшӑнччӗ мӗн, чӑваш чӑвашла калаҫма, ҫырма, ну, Чӑваш культурине пӗлни, пӗлни чылай ҫемьерен килет. Мӗнле ҫемье? Ҫирӗп или аттепе пулӑшсан вара ачисене ҫӑмӑлтарах и интереслӗрех чӑваш культурине хӑйсем ҫине чӑваш культурине пӗлсе ҫитме и ун пек пурӑнма. Кунта калаҫҫӗ тӑванӑмӑрсем, пирӗн Ялтӗр Лешӑн асламӑшӗпе аслашшӗ чӑн-чӑнах маттур пулнӑ. Пӑхӑр-ха, вӑл пӗр сӑмах та пӗлмен чӑвашла. Ахаль аванах калаҫать. Маттур вӗт-ха. Ал ҫупатпӑр. Татьяна каҫар тархасшӑн тепӗр студентка паҫӑрах алтӑратса ларать. Ӑнланап-ха, хӗрсем нумай паян пирӗн кунта, юрать. Кӗскен кӑна тархасшӑн хор. Алиса Антонова, Чӑваш патшалӑх университет студентки, тӑваттӑмӗш курс. Мана та, паллах, чӑваш пуласлӑхӗ шухӑшлаттарать. Мӗн чухлӗ паян калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Ман шутпа, ак, сӑмахран, мӗнле каламалла, 20 ҫул каялла Чӑваш пуласлӑхӗшӗн ытларах ялти ачасем тӑрӑшнӑ, ялтан килнӗ, тӑрӑшнӑ. Халь ялта та ачасем ытлашши ҫитсе ҫитеймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, тен, хулари ача сачӗсенче чӑваш ачисенчен пирӗн пуласлӑх. Тӗрӗсех. Вот шӑпа хулара. Хула ачисем чӑвашла лайӑх пӗчӗк шӑпах ӗнтӗ ҫав ыйтупа Татьяна Шалаевка Галина Васильевна ӗҫлет. Чӑваш чӗлхи учебникӗсен авторӗ пулнӑ май ӗнтӗ ман ҫакӑн пек пӗтӗмлетсе калас килет. Чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесен, ӑна аталантарас тесен ӗнтӗ, паллах, пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Пӗччен тумалли ӗҫ мар. Вӗрентекенӗсем те, вӗренӳ министерстви те, унтан пире пулӑшса пыракан вӗренӳ институчӗ те пурте тем пысӑкӑш ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Учебниксем халь эпир ҫак федераци патшалӑх вӗренӳ стандарчӗсемпе килӗшӳллӗн кӗнекесене ҫӗнетсе пыратпӑр. Паллах, авторсем питӗ нумай ӗҫлетпӗр. Пире ҫӗнӗлле, кӗнекесене ҫӗнӗлле тума ыйтаҫҫӗ. Пахалӑхӗ енчен те вӗсене тиркеме ҫук хальхи кӗнекесене. Вӗсем чӑн та эпир вӗсене пӗтӗм ҫав хальхи учебниксен параметрӗсене пӑхса туса пыратпӑр. Ну, ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ проблемисем пирӗн юлаҫҫӗ. Вӑл проблемӑсем енчен те ачана ҫак чӑвашлӑха, чӑваш чӗлхине аталантарса хӑварас тесессӗн, паллах, шкул шайӗнче анчах пулмалла мар вӑл вӗренӳ. Эпир хамӑр тивӗҫе вӗрентекенсем туллипе пурнӑҫласа пыратпӑр. Кӑштах ӗнтӗ унӑн статусне кӑштах мар ӗнтӗ ытларах та тата социаллӑ пӗлтерӗшне ӳстермелле. Енчен те чӑваш чӗлхи кирлӗлӗхне эпир ачасене кӑтартса параймастпӑр пулсассӑн, чӑваш чӗлхи малалла унӑн малаллахи аталанӑвӗ пирки калаҫма ҫук. Ун пек ан пултӑрччӗ. Ун пек ан пултӑрччӗ. Вот ҫавӑнпа та ӑна патшалӑх шайӗнче... А вот калӑр-ха Патшалӑх шайӗнче, патшалӑх шайӗнче татса памалла, ун пирки каларӑмӑр паҫӑрта-ха. А вот калӑр-ха тӑрхашӑн, кунта пирӗн чӗрӗ Нарспи ларать терӗмӗр ҫапла ведь. А вот учительсем Нарспи поэмӑна пуҫламӑшӗнчен вӗҫне ҫитиччен пӑхмасӑр пӗлекенсем пур-и? Пур. Эп пӗлеп, кунта пирӗн шӑпах ларать уяв ансамбльре юрлакан техникумра е училищӗре училищӗре чӑваш чӗлхине вӗрентекен тархасшӑн хӑй ятне асӑнтӑр. Зоя Васильева. Эпӗ тӑваттӑмӗш професси училищинче Шупашкарта ҫакӑнта ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Пирӗн училищӗре ушкӑнсем вырӑс ачи, ушкӑнсенче вырӑс ачисем те, чӑваш ачисем те пур. Эпӗ ялтан килнӗ ачасемпеле ӗҫлетӗп. Ялтан килнӗ ачасем хушшинче чӑваш чӗлхи кирлӗ мар текен ачасене питӗ сайра куратӑп. Вырӑс ушкӑнӗнче вӗренекенсем хушшинче ун пеккисем нумай. Вара эп вӗсенчен яланах ҫакӑн пек ыйтатӑп. Эсӗ аннӳне юрататӑн-и? тесе ыйтатӑп ӗнтӗ. Юрататӑп, тесе калаҫҫӗ вӗсем. Эппин, аннӳн чӗлхине те юратмалла, тесе вӗрентетӗп. Хӑть те ҫын ӑҫта пурӑнсассӑн та, енчен те эсӗ чӑваш пулсассӑн, Америкӑра пурӑнатӑн эсӗ. Хӑть те эсӗ Англи ҫӗрӗнче пурӑнатни, эс яланах чӑваш иккенне, хӑв чӑваш иккенне нихҫан та манса каймастӑн. Сан яланах чуну та, пуҫу та, юну та эп чӑваш, эп чӑваш, эп чӑваш тесе каласа тӑрать. Вырӑс ачисем ҫакӑн пек калани ытлашши чаплӑ пурӑннӑран та килет пуль тесе шутлатӑп. Тӑхӑнмалли чаплӑ, ҫимелли пур. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче те кашни кун утса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак чӑваш ҫӗрӗ ҫинче утса ҫӳренине те, тен, вӗсем хисеплеме пӗлмеҫҫӗ пуль тетӗп. Аяккарах пурӑнакан ҫынсем хушшинчех куҫҫуль юхтарса чӑваш ҫӗрӗ ҫине пӗрре те пулин пусса курасчӗ текенсем нумай. Ҫапла вӗт-ха. Ун пеккисене эпир вӑт хамӑр ансамбльпеле ҫӳресе те нумай куратпӑр. Халӗ эпӗ сире пӗр темиҫе йӗрке вуласа парасшӑн хам ҫырнӑ сӑвва, Надежда Григорьевна пӗлет ку сӑвва, Петӗр Хусанкайӑн «Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр» сӑввинчен эп ӑна ҫырнӑ. «Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Тем тума та пултаратпӑр. Телей ҫӑлтӑрӗ ҫӳлте ҫутатать чӑваш ҫӗрне. Эппин пурте кар тӑрар, хамӑр чӗлхене упрар. Ҫӗклентӗн хӑв, ҫӗкле йӑхна, ан сӳнтер эс вучахна. Ҫапла пултӑр. Тав пурне те. Тӳррипе илсен пӗр шухӑш капланса ҫитрӗ. А вот шутлӑр-ха, ҫулланнӑ ҫынсем ватӑларахпа-и, тен, ҫамрӑксем те, ирхине вӑрансан мӗн те пулин ыратмасан теҫҫӗ, эп тен вилнӗ тесе ыйтмалла хӑвӑнтан тесе, хӑвна хыпашласа ҫапла вӗт. А тепӗр тесессӗн, чӗрех пулсассӑн паллах, пурте чиперех. Пире чӗлхе ыйтӑвӗ, йӑла-йӗрке ыйтӑвӗсем калаҫтарни, вӑл вӗт ҫавӑн пекех чир пулни. Ҫапла вӗт, чир пире калаҫтарать. Ҫав чир ҫинчен эпир калаҫатпӑр пулсассӑн, апла пулсан эпир хамӑр та сывах вӗт-ха. Чирӗ пулӗ, анчах та сывалас тесессӗн мелне кӑна, майне кӑна шыраса тупмалла. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр.